Hambai, tini chini o Amchuli village ni 2 number ward ni chini district secretary borom gwnang Deepak Debbarma ni nok thaio bini buma thwimani bagwi chwng oro bo tini malainani phaimani. Malaimani bisingtwi kuno rok yaphai rok kwta kwla. Iko malaimani bisingtwi chwng joto chini party mililai chwng bono kisa chubachu yaphari ma rok phaikha. Bo ekdom nirok wngwi tongkha, hwnkhe bono chwng chubachu rok phaimani. Thwimani bwswk balok khna? Tini thwimani hwnkhe tini sapta kaisani bara 9 din kakha ta. Thwinani mung rok khe saidama? Thwinani mung khe Dipokni bini bumani bumung wngkha bo agi, bo tamo se khlai tini Bisramganj hospital o kisa bo Madhabi, Madhabi, sorry. Hwnkhe bini bumung khe Madhabi Debbarma. Sabo rok phai manjak phai ta? Oro chini logi phai sok paikha chini 19 Amchuli Golaghati ni MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma. Tai khoroksa phai sok paikha chini Bisramganj sub zonal ni chairman borom gwnang Sanjit Debbarma. Tai o bwrwi rok chini TWF ni ojama jwk rok tongo oro khoroktham, khoroksa tongo Parvati Debbarma, tai khoroksa Samuli Debbarma, tai khoroksa hwnkha khe Anjali Debbarma. Thaite jaga mo bo jaga kwlai? Mo wngkha Rajkumar Para, Amtuli village ni 2 number ward ni Rajkumar Para.